kamu jangan marah ya. Kalau saya bisa pukul kamu pakai palu, kamu jangan menangis dan kamu jangan marah. Ingat itu. Perkenalkan, nama saya adalah Kalista Fatia Zahra, presenter paling terkenal di dunia nomor 2, dan saya berasal dari Indonesia. Sekarang saya akan melaksanakan sebuah acara yang berjudul LOL TV dan akan dilaksanakan di SCTV. Saya harap kalian semua menyukai acara yang paling konyol yang saya buat sendiri pada tahun 1866 yang sekarang saya daur ulang lagi menjadi acara saya sendiri. Hahaha. Saya harap kalian menyukai semuanya acara yang saya sampaikan. Maaf, saya agak typo hari ini, jadi saya akan melaksanakan acaranya sekarang. Dah. Terima kasih sudah menonton recorder terbaru saya pada tahun 2014 ini, dan salam manis dari saya, Kalista.